أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan pujian syukur kita kehadiratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta salam dan salam pula semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kemudian daripada itu kita sambung pengajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. ثم قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. Dan baca olehmu pada ketika membasuh muka itu, اللهم بيض وجهي بنورك يوم تبيض وجوه أوليائك، ولا تسود وجهي بظلماتك يوم تسود وجوه أعدائك. Masih tentang beberapa adab di ketika kita mengambil air wudhu atau air sembahyang, yang mana semalam sampai pembahasan kepada membasuh muka, yang mana di antaranya yang wajib di ketika membasuh muka adalah niat semalam. Mulai banyu menyentuh muka kita, di situlah mulai niat di dalam hati kita. Semisal sahajaku berwudu untuk menghilangkan hadas kecil karena Allah Ta'ala. Kemudian daripada itu pula kita disunatkan bahwa membaca doa pula. Di antara doanya napa? اللهم بيض وجهي بنورك يوم تبيض وجوه أوليائك، ولا تسود وجهي بظلماتك يوم تسود وجوه أعدائك. Nah, di antaranya lagi napa doanya? Ya Allah, putihkanlah wajahku dengan cahaya Engkau pada hari yang putih oleh wajah-wajah kekasih Engkau. Nah, jadi ketika kita membasuh muha, itu di antaranya bagus berdoa dalam hati. Napa di antara doanya dalam hati? Yaitu kita minta mudahan putih kena muka kita di akhirat. Putihnya dengan apa? Putihnya dengan cahaya Allah. Nah, inggih. Dan pula kita minta perlindungan dari Allah, ولا تسود وجهي بظلماتك, dan jangan Engkau hitamkan mukaku dengan بظلماتك, dengan kehitaman Engkau, يوم تسود وجوه أعدائك, pada hari yang hitam oleh wajah-wajah musuh Engkau. Nah, dan minta pula kita jangan sampai Allah Ta'ala hitamakan muha kita. Lah, inggih. Yang mana hitamnya muka-muka para musuhnya Allah. Nah, jadi kena ada di antara hal hambanya Allah di akhirat kena. Yang mana di antaranya ada nang putih bercahaya muhanya, dan ada jua yang hitam kelam muhanya kena. Ini kada manggiring di dunia, kada. Kalau pang di dunia amun putih, di dunia barasih, berarti kena muha di akhirat putih barasih jua lah, kada tantu. Amun di dunia hitam coklat muha, amun di akhirat hitam jua lah kena, kada tantu. Kanapa tadi? Karena tergantung tadi, apabila urang nang rancak baudu, mungkin barangkali salah satu sebab inya putih kena muhanya di akhirat. Nah, lah, inggih. Ini luar biasanya. Jadi kita ketika baudu tu di antaranya napa? Meminta lawan Allah, mudahan Tuhan putihakan dengan cahayanya pada hari akhirat kena. Nah, putih barataan. Lah, dengan apa? Dengan berkah bekas wudu tadi. Kalau di antara hikmah wudu tu banyak. Lah, inggih, sebagaimana nang ngaran wudu tadi adalah kaffaratul jawarih. Kata ulama, bahwasanya wudu tadi adalah kifarat, penghapus daripada dosa sekalian anggota awak. Jadi anggota awak kita yang mana ketika kita basuh dalam keadaan baudu kita basuh, maka dosa-dosa nang di awak, di anggota awak kita nang kita basuh tu hilangan. Lah, inggih, napa? dengan sebab air wudhu tadi. Nah, nggih. Bahkan ada yang Allah Ta'ala bukaakan. Allah Ta'ala bukaakan daripada orang-orang yang berwudhu, bahwasanya banyu yang bekas basuhannya tadi itu akan berubah menjadi hitam. Kenapa jadi hitam? Karena bekas daripada dosa kesalahan di anggota wudhu tadi. Dosa di muha, di tangan, di talinga, di kapala, di batis, barataan tuh. Nah, di ketika kita baudu, dosa nang ada di anggota nang kita basuh tadi, insya Allah taumpat jua lawan banyu tadi gugurannya. Nah, lah, makanya bagus, luar biasa. Inggih, bahkan ada di antaranya pula hukum makruh menyapui banyu nang kita pas baudu. Banyu di muha lagi misalnya ada lagi basah, itu makruh kita sapui. Kenapa garang? Biar haja inya titikan. Karena dengan titikan tadilah, titikan jua dosa kesalahan kita. Nah, coba itu. Ya leh. Nah, inggih. Nah, jadi kita aja amun kada hafal doanya tadi. Nah, Allahumma bayyid wajhi itu kada hafal, aja ingatakan di hati. Ketika basuh muha, niat sudah, niat sudah. Nggih, misalnya nang basuhan kadua kah, basuhan katiga kah, kaina kita lah. Nah, ditambah doa, ya Allah putihakan muha ulun kaina di hari kiamat. Nah, macam itu ya. Ya, lah itu ringkasnya tah, artinya ada jua isinya tah. Lah, nah inggih dengan berkat baudu tadi. Lah, nah inggih. Dan sunat pula menyalat-nyalati janggut yang tebal. Inggih. Jadi amun ada janggut yang tebal semalam, ciri janggut tebal adalah di ketika kita bapandiran, ya kita bapandiran tuh ukuran samitir 2 mitir lah. Lah, samitir atau 2 mitir tuh ya anggap bapandiran ngarannya. Amun sapal tuh kada kawa. Nah, jadi ibaratnya kita bapandiran nih, ikam ketika ada nang bejanggut misalnya, nah ketika kalihatan nang kulit dalam janggut tuh berarti tipis. Apabila kada kalihatan nang kulit di dalam janggut tuh berarti tabal. Nah, nang tabal tadi itu kada wajib sampai banyu ka kulitnya, cuma inggih diselat-selati aja. Nah, diselat-selati itu apa? Dipacah-pacah janggut. Nah, inggih. Amun tabal, amun kada tabal kalihatan kulitnya tadi itu wajib sampai ka kulit banyu. Nah, macam itu. Nang tarau. Lah, inggih lain tabal. Dan sunat lagi melebihkan. Nah, dan lagi sunat melebihkan membasuh muha daripada had wajibnya, yaitu dinamakan dengan gurrah. Nah, inggih. Jadi ada di antaranya lagi sunat-sunat dalam baudu napa malabihi batasan nang wajib membasuh. Inggih, wabil khusus kaina muha di sini. Nah, jadi basuhi muha tadi balabih. Lah, inggih, iya tadi kata-katanya. Apabila kita nih basuh muha, kan nang ngaran muha batasannya mulai tempat tumbuh rambut di kapala sampai bawah dagu, tempat tumbuh janggut nih, itu muha. Adapun libarnya mulai pasak telinga kanan sampai pasak telinga kiri, itu libarnya. Nah, itu batas muha nang wajib dibasuh. Alangkah bagusnya labihi. Jadi amun membasuh muha tuh rambut basah bagus, talinga basah bagus, gulu basah bagus. Kenapa balabih berarti? Nah, itu leh. Nah, inggih kena akan datang barata tangan balabih jua basuh. Ya leh, kapala balabih membasuh. Inggih, batis balabih membasuh kaina. Inggih, jadi ini muha dahulu. Jadi balabihi pada nang ada. Jadi pas saja ini kada mapas banar misalnya jangan labihi, basah jua talinga. Bagus. Dagu jangan pas banar dagu, bawah dagu labihi lagi. Jadi basah jua nang pinggulu nih. Bagus tak? Nah, ngarannya gurrah ngarannya. Napa kelebihannya mun balabih tadi? Inggih. Jar Rasulullah, "Inna ummati yad'una yaumal qiyamah gurran muhajjalina min atharil wudu'i, faman istata'a minkum an yutila gurratahu falyaf'al." Kata Rasulullah, bahwasanya umatku diserukan mereka itu pada hari kiamat, padahal keadaan mereka itu bercahaya-cahaya pada bekas air sembahyang. Nah, jadi kan hari kiamat pasti nih kita nih kan manamui kena di padang mahsyar bakumpulan kayaknya kita, ada mizan batimbang amal, ada sirat titian siratal mustaqim, itu batamuan kita barataan, bukan insya Allah, pasti batamuan. Ya lah, ngarannya hari kiamat tuh, ngaran akhirat tuh pasti. Lah, inggih, itu perkara nang pasti, alam barzah pasti ada. Ya leh, pasti batamuan. Ya leh, inggih, amun kita nang di dunia ini banyak nang kada pasti. Inggih kaya tuha kada tantu, kita pasti umur sampai ka tuha kada tantu. Ya leh, inggih kita marancang-rancang, marancana-rancanakan, pastilah kita mendapatinya kada tantu jua. Cuma kalau kita marancanakan akhirat, pasti batamuan. Nah, ya lah inggih. Nah, di akhirat napa? Di antara perkara akhir kena jar Nabi, kena ada di akhir itu kena muha-muha kita ini orang baiman ini bercahaya-cahaya. Lah, inggih. Napa tadi bercahaya? Bekas air sembahyang. Nah, jadi awak ni bercahaya. Bekas banyu wudu tadi. Nah, inggih muha, tangan, kepala, talinga, batis bercahaya barataan lah. Inggih karena di akhirat itu, karena di akhirat itu bida lawan di dunia. Kalau mulianya orang di akhirat tuh bida lawan di dunia. Amun mulianya di dunia, apabila muhanya langkar, pakaiannya bagus, amasnya banyak, kendaraannya bagus tuh mulia. Terhormat artinya. Amun di akhirat pang itu kada itu. Di akhirat terhormatnya seseorang, mulianya seseorang apabila banyak cahaya nur di awaknya, itu bercahaya. Itu mulia berarti. Leh, kalau pang di akhirat mun amas-amas hanyar berarti terhormat mulia, kada. Kada amas kemuliaan di akhirat. Leh, inggih, kada baju bagus kemuliaan di akhirat. Kada kendaraan harat kemuliaan di kada. Inggih karena diberikan Allah nur cahaya yang ada di batang tubuhnya. Di antaranya nang namana Allah berikan kemuliaan bercahaya di batang tubuhnya karena bekas orang nang mengambil air wudu tadi. Nah, macam itu. Jadi makin banyak cahayanya, makin mulia. Itu di akhirat itu. Lah, nah inggih. Nah, kata berat lagi lah. Kata Rasulullah, maka barang siapa kuasa daripada kamu bahwa lanjutkan gurrahnya itu, maka hendaklah diperbuatnya. Nah, jadi amun kawa dilabihi jar sidin lagi jar Rasulullah, basuhan tadi labihi ha. Karena semakin banyak basuhannya tadi, semakin jauh, semakin luas basuhannya, semakin banyak luas jua cahayanya. Amun sampai nang wajibnya haja itu pang sudah nang bercahaya. Amun dilabihinya pada nang wajib, tangan labih pada nang wajib, batis labih pada nang wajib, kena kepala labih pada nang wajib, kena maka bertambah jua cahayanya. Nah, macam itu. Nah, lah inggih. Jadi bagus balabih lah. Nah, inggih. Walaupun kan asal hukumnya sunat. Lah, asal hukumnya sunat malabihi batas nang wajib. Cuma kaina ada kata-katanya jadi wajib malabihi apabila kada sempurna dengan ketiadaan balabih. Kan kita batasannya kada tahu. Nang ngaran tangan sampai siku ja, sampai siku ni pang lah. Mana nang ngaran siku, paham aja pang siku tinggal sini siku. Cuma batasannya adalah bagaris hirang kah? Kadada, nah kadada berarti wajib malabihi. Nah, wajib pulang kata-katanya kaina. Kenapa? Karena maambil inggih itibar kadada batasannya nang pas tu kadada. Kaya batis sampai buku lali jar. Han, buku lali situ haja lah. Inggih, mana batasannya? Kada dapat jua batasannya nang pas tuh. Maka wajib malabihi jua. Nah, itu kalau kita maambil inggih itibarnya nang pas banar tuh kada kawa, lalu dilabihi jua akhirnya. Nah, itu inggih. Kalau hukum asal sunat pang balabih. Cuma kalaunya kita maambil ihtiyat, baapik nang ngaran wajib membasuh sampai tumit, inggih, napa sampai apa buku lali, sampai siku, karena kadada batasannya nang pas banar, maka wajib dilabihi akhirnya. Wajib jua akhirnya. Nah, karena maambil itibar batasannya kadada. Lah, jakanya ada batinggaan misalnya hirang, itu pang nang ngaran apa, misalnya tangan nyaman haja maminandui kita. Ya lah, inggih sampai siku ja, ini pang siku, nah dikuliling siku ni lah, tinggi sini aja lah, kada tahu jua. Nah, ya lah, inggih punya orang baitu, ini pang siku sudah. Nah, lalu dilabihi wajib hukumnya. Nah, lah inggih. Apalagi leh, kalaunya di fikih itu, inggih di antara nang paling diperhatiakan, nang bisa tuh, inggih nang bisa kurang perhatian pada tiga tempat. Satu, muha, tempatnya di bawah dagu. Itu banyak nang kurang perhatian. Jadi perhatiakan lah. Ingin basuh muha. Kemudian tangan di pintangan siku. Lah, jadi banyak nang kurang perhatian ketika membasuh tangan, sikunya kada basah. Dua. Yang ketiga, ketika membasuh batis, napa tumit. Nah, di tiga macam itu. Nang diperhatiakan ketika di dalam berwudu. Nah, di fikih macam itu. Tiga macam. Lah, nah inggih. Mungkin ya ulama-ulama tuh memandang kebiasaan. Ya lah, inggih lihati ja. Amunnya bukan kita melihat orang, melihat cari kesalahan orang, ada kebanyakan kalaunya kurang perhatian, dagu ni kada basah, bawah dagu ni. Karena inya cuma basuh muhanya kayak ini aja. Nah, di bawah dagu kada dibasuhnya. Lah, nah inggih satu. Kadang-kadang basuh tangan orang di sini aja nah aja. Sikunya kada. Nah, bisa. Batis kada nang surungnya aja batis nah, oh, batis nah inggih. Tumitnya kada. Han, macam-macam lah. Nah, jadi pas haja ulama tu maringkasakan nang dijaga tiga macam, bawah dagu, siku, lawan tumit nang dijaga. Nah, inggih. Terus. Nah, jadi kembali, jadi kita amun kawa baudu itu dilabihi lah. Makin banyak labihnya, makin banyak cahayanya kena. Lah, inggih, apalagi kena banyu kita ni kada baarit jua banyunya. Ya lah, lain nang misalnya banyu dikitannya jua. Sakali-kali haja gin baudu misal dikitannya jua. Ya lah, ini banyak haja banyu, alhamdulillah lah, inggih, walaupun kena garis bawahnya jangan jua pang mubazir. Ya lah, inggih, banyak banar anu tabuang-buang. Cuma tadi bahasanya tiga kali membasuh, kita kada apa-apa ya, kada mangurangi banar jua banyu. Ya lah, inggih, malabihi basuhan kada mangurangi jua banyu. Nah, ya lah, nah inggih, banyak haja banyu. Nah, inggih. Lain misalnya dipalarakan banyu, ya lah, nah itu lain masalah ya nah. Nah, dan lagi kehinggaan gurrah. Nah, sampai mana garang gurrah nang bagus, nang malabihi nang bagus? Amun sabigian awak pang kaya apa jar? Nah, itu lain pulang itu. Mandi wajib ngarannya. Lah inggih. Nah, gurrah nang bagus napa kehinggaannya? Jaka bahasanya panjangnya nang handak balabih tih kaya apa nang bagus. Nah, ini bahwa dibasuh akan setengah lihirnya di hadapan kepala dan sunat membasuh mukamu tiga kali. Nah, jadi apa lihir aja apa nih? Gulu. Nah, tabasuh jua saparu. Bagus. Itu balabih sudah ngarannya. Nah, inggih. Dan tadi. Dan sunat membasuh muka, dan sunat lagi membasuh mukamu tiga kali, kemudian maka basuh olehmu kedua tanganmu serta kedua sikumu tiga kali hingga hampir kepada kedua bahu. Namun tangan pang sampai parak bahu. Nah, inggih, hampir kepada kedua bahu, hampir berarti. Nah, ini kan bahu. Nah, ya saparu di sini sadang, Pak. Ada nang sampai nang kada dada tuh ada. Nah, itu labihan pulang. Ya lah, inggih. Jadi gurrahnya tah. Nah, inggih, itu diatur tah. Nah, inggih. Nah, inggih, dan tiga hingga hampir kepada kedua bahumu. Karena pakaian di dalam surga itu sampai kepada tempat air sembahyang. Nah, itu pakaiannya kena jaka ibarat perhiasannya tah. Nang cahayanya tadi sampai ke mana kena cahayanya di awak kita nih kena di akhirat sampai ke mana kita membasuh waktu baudu. Nah, itu cahayanya. Nah, inggih. Dan sunat didahulukan membasuh tangan yang kanan, kemudian maka yang kiri, dan baca olehmu pada ketika membasuh tangan yang kanan. Nah, jadi kembali sunat nang kanan dulu, hanyar nang kiri. Nah, kaya itu kena. Secara umum dalam baudu apabila kada kawa diimbaiakan membasuhnya, sunat dahuluakan nang kanan hanyar nang kiri. Amun kada kawa diimbaiakan. Amun kawa diimbaiakan kada sunat mendahulukan nang kanan hanyar nang kiri. Inggih. Nang kawa diimbaiakan apa contoh? Pipi. Pipi kanan, pipi kiri. Nah, kada mungkin kan kanan haja tuh. Kada mungkin. Jadi kaduanya langsung karena kawa diimbaiakan. Kan nang anggota dua ini kan kayaknya udah mati punya anggota dua tuh nang kanan dahulu. Pipi ini kanan nang kiri nih. Mata kiri dan kanan kawa lah diimbaiakan tarus saya rajin karena memang kuasa diimbaiakan. Itu kali. Nah, inggih. Nah, apalagi tangan kawa lah diimbaiakan, kada kawa. Siapa nang menggusuk? Nah, jadi berarti nang kanan pas saja. Kanan dulu hanyar kiri. Kapala pang, kapala saijiannya pang, kada ada kapala kanan, kada ada kapala kiri, kada ada ya lah. Jadi pas saja dah. Inggih. Nah, talinga. Talinga kawa lah diimbaiakan, kawa. Nah, amunnya kita pakai keran nang biasa kawa, lain orang bahari cibuk hantai. Nah, pas haja nang kanan badahulu leh. Nah, orang bahari kan kada ada kisah keran nang kaya damini. Nah, wahini nyaman haja keran, jadi berarti amunnya talinga kawa haja diimbaiakan, imbaiakan sunat. Kawa haja leh. Nah, kawa haja. Nah, inggih kawa haja. Lain bacakut misalnya, badiri kah paksa bacakut, nah kada kawa baimbai, paksa aja kada apa. Nah, seandainya kawa, amun kawa diimbaiakan, sunat diimbaiakan. Batis kawa diimbaiakan. Berarti kada kawa jua. Nah, kada kawa artinya kan tadi pertanyaannya mun kawa diimbaiakan, imbaiakan, mun kada kawa pang batis kada kawa jar, tajungkang. Nah, berarti jangan diimbaiakan, nang kanan dahulu hanyar nang kiri. Nah, inggih. Nah, sudah. Dan baca olehmu ketika membasuh tangan yang kanan itu. Nah, inggih. Ini doanya. Ini hafal bagus banar. اللهم أعطني كتابي بيميني وحاسبني حسابا يسيرا. Itu doa ketika basuh tangan kanan. Napa artinya? Ya Allah, berikan olehmu akan daku akan catatan amalku yang menerimanya بيميني, dengan tangan kanan. وحاسبني, dan hisab akan olehmu akan daku حسابا يسيرا, akan hisaban yang mudah. Minta lawan Tuhan membasuh tangan kanan, ya Allah, mudahan tangan kanan ulun kaina menerima amal baiknya. Catatan amal mudahan lawan tangan kanan ulun menerimanya. Itu doanya ta. Lah, inggih. Kanapa jadi minta lawan tangan kanan? Inggih, karena di antara keberuntungan, ciri seseorang hamba beruntung, selamat di akhirat, kena mulai menerima catatan amal ibadah sudah nang kita gawi saban hari nih. Mulai kita balik, mulai istilahnya mulai kita apa, mulai kita hidup lah. Misalnya kebaikan itu ditulis sudah. Nah, inggih sampai kita mati han berapa catatannya sudah. Kada pernah luput daripada catatan malaikat. Gitu lah. Nah, karena pada hari kiamat kena disurung catatannya. Inggih, bahkan kena disuruh dibaca saurang, kan itu kisahnya. Lihati saurang, ini pang catatannya, kada kawa lagi bahasa kitanya nang kada mangaku tuh, kada kawa. Kalau pang misalnya, anu Tuhannya semalam tuh marga, kada kawa lagi itu apa jar tuh apa. Inggih, kada kawa lagi nang malawan-lawanakan tuh, kada kawa lagi. Nah, itu nang pengadilan nang sabujur-bujurnya kaina ya leh. Inggih, muntung kada kawa baucap lagi kaina, tangan batis nang baucap kaina. Han, ya itu pang sudah nang saadil-adilnya tuh dah memang kaina adalah pengadilannya Allah sudah. Nah, kalau di dunia ini inggih kadang-kadang ada nang adil, kadang kurang adil sebagai itu pang sudah di dunia ini biasanya dah. Inggih, nang salah dianggap bujur, nang bujur dianggap salah, biasa itu di dunia. Nah, inggih, cuma kita tenang karena ada pengadilannya Allah Ta'ala nang sabujurannya kaina. Ya lah, inggih, kada apa-apa inya manang di dunia padahal salah, bisa tumat haja di dunia ta. Inggih, ya lah, inggih, cuma kita tunggu kaina di akhirat kaina nang sabujurannya. Munnya bujur salah, dasar siksa jua. Nah, ya, munnya bujur, bujur bauntung berarti kada apa-apa. Nah, munnya di dunia ini kurang labih haja lah. Ya lah, inggih. Bahkan ada nang umpamanya ya lah, inggih, pengadilan di dunia ini kadang-kadang inggih seperti pisau, landap ke bawah, tumpul ke atas, kadang-kadang. Kada barataan pang. Ya lah, inggih, cuma kadang-kadang. Cuma nang paiyanya sudah pengadilan Allah kaina di akhirat itu kada ada tatawarannya sudah. Jadi munnya di dunia ini inggih kadang-kadang pengadilannya tadi rancu, ini biasa aja sudah. Kada tapi usah dihimati banar ya lah. Nah, inggih, kaya melihat TV itu aja, kurang labih aja lah. Ya lah, inggih, harus tapi umpatan banar ya lah. Kenapa kalau umpatan? Ini kadang umpatan banar, cuma kada jadi apa-apa jua. Ya lah, inggih, sekadar anu aja, hiburan aja lah di dunia pang. Nah, itu pang sudah. Nah, inggih, macam-macam ya lah, inggih, di dunia ini macam-macam. Amun samacam haja Tuhan tuh kada sugih, Tuhan tuh sugih, makanya berapa macam manusia nih. Ya lah, inggih. Jadi kita biasa aja, ada nang A, ada nang B, ada nang C, ada nang D. Kada apa-apa. Ya lah, itu nusia pang sudah. Tuhan bukti kuasa maulah nusia itu berbeda-beda. Nah, ya lah, itu aja lagi. Nah, sudah. Jadi minta lawan Tuhan apa ketika membasuh tangan kanan, minta lawan Tuhan, ya Allah, jadiakan kaina ulun menerima catatan amal ibadah, menerimanya lawan tangan kanan, ciri bauntung. Dan baca olehmu pada ketika membasuh tangan yang kiri, اللهم إني أعوذ بك أن تؤتيني كتابي بشمالي أو من وراء ظهري. Ya Allah, sesungguhnya aku berlindung dengan Engkau bahwa aku menerima akan catatan amalku dengan tangan kiriku atau dari belakangku. Nah, inggih. Jadi kena ada pulang, kita naudzubillah lah. Inggih, naudzubillah, kita mudahan jangan nih. Napa menerima amal catatan tadi lawan tangan kiri. Bahkan nang kabangatan lagi maambilnya liwat balakang. Liwat balakang tu kisahnya manambus dada kita nih. Maambilnya itu manambus dada sudah sakit, lawan tangan kiri sudah kada nyaman, manambus dada pulang, berarti jalan sini maambilnya, han itu sudah naudzubillah tu ada kena macam itu. Ciri apa? Ciri pacangan celaka berarti tuh. Nah, minta lawan Tuhan, ya Allah, jangan lawan tangan kiri kena menerima amal ibadahnya. Nah, bukan basuh tangan kiri, berdoa kita. Nah, jadi kita lah ketika baudu tu asa bapala, kada nang menggawi-gawi gitu itu sudah, kada ada baisi. Leh, inggih ada isinya, sapala ai manggawi eh. Ya lah, kaya kita jua ai, biar nang istilahnya membaca Fatihah cuma ingat. Ya lah, inggih ingat maknanya lah, ingat hurufnya lah, ingat, asa pala. Jadi daripada hati ka manakah, inggih dua tiga lambar baca Quran cuma kadada bakas-bakasnya, artinya kadada perhatian-perhatiannya, kadada hadir hatinya, itu kan kurang jua sedikit. Lezatnya kita beribadah tuh kurang jua. Nah, kita ingat, inggih asa nyaman di hati kan lezat ngarannya, itulah nikmat ibadah ngarannya. Ya lah, nah inggih. Jadi kaya itu ja kita bawudu, diisi jua wudu kita. Nah, inggih dengan doa tadi. Amun kawa ti hafal bagus. Nah, inggih mun kada hafal doanya barang di hati. Nah, inggih. Kemudian maka sapu sekalian kepalamu seperti engkau basuhkan kedua tanganmu, maka engkau pertemukan hujung jarimu yang kanan dengan yang kiri, dan engkau taruhkan keduanya itu di hadapan kepalamu itu. Kemudian maka engkau lalu kepada tangguk. Nah, tungguk apa? Tungguk itu apa? Tangkok. Nah, bujur di pian. Nah, inggih kepada tangkok. Nah, inggih. Nah, kena di pulpen ini. Kemudian engkau kembalikan ke hadapan kepalamu tiga kali dan baca olehmu. Nah, jadi ada kena di antaranya menyapu kepala. Kalau nang wajib sebahagian kepala, leh. Inggih kan kata-katanya kan sebahagian kepala. Inggih, karena kalau kepala disambat kada mungkin kada bakapala barataan. Amun sebahagian rambut, ada nang kada barambut. Nah, ya lah, inggih, jadi bagus kata-kata di fikih itu bagus. Jadi menyapu sebahagian kepala. Jadi di manakah? Di rambut sama jua asal batas kepala. Rambut asal batas kepala. Kalau pang misalnya inggih bibinian panjang rambut sampai ke burit, membasuhnya di burit saja, nya karena panjang. Kada boleh, kenapa jadi kada boleh? Karena di luar batas kepala. Jadi batas kepala itu handak di muka kah, di tangah kah, di higa kah, di belakang sini kah, atas, asal batas kepala boleh, sah sudah. Cuma karena disunatakan kita menyapunya itu seluruh kepala. Nah, kalau caranya jar sidin tadi lah, inggih, yaitu dengan membasuh tangan keduanya, basuh tangan keduanya. Inggih, artinya ya basahilah, basahi tangan. Nah, inggihnya kan menyapu itu pian, kata-kata menyapu lawan membasuh lain. Kalau menyapu itu tangan basah, kalau membasuh tuh banyunya banyak, itu membasuh ngarannya. Membasuh muha, membasuh tangan, membasuh batis. Cuma ingat, kalau nya kepala, menyapu kepala. Kalau talinga, menyapu telinga. Kenapa lain? Karena amun menyapu tuh asal tangan haja basah. Jadi jangan dihantai macam ini banyu, bur ke kepala, jangan, salah itu. Leh, salah itu karena kata-katanya menyapu. Menyapu tuh basuh tangan. Nah, basuh tangan kaduanya. Ambah itu napa? Sampukakan. Jarigi-jarigi disampukakan. Leh, inggih, ya nang kalau nya nang apa ngarannya kaifiat nang sempurnanya, inggih ibu jari ini andak di pipilingan. Ya leh, kemudian jarigi nang tunjuk, tangah ini sampukakan, inggih, lalu apa? Gisir ke belakang. Nah, kata sampai ke tangkok kata. Nah, ke tangkoknya sampai situ sudah. Nah, lah inggih kaya itu nah. Jangan kaya ini, jangan kaya itu nah. Lah nah, inggih. Nah, sudah ya. Itu kalau kepala. Nah, jadi kena dua macam. Kalau rambutnya handap banar, kaya macam di ulun ni handap haja ngarannya leh. Itu sakali haja. Sudah. Nah, inggih sudah. Nah, itulah. Amunnya lumayan panjang, itu dibulikakan. Amun lumayan panjang. Amun panjang banar kaya babinian, sakali haja jua. Mun dibulikakan kena jarumbun kena ya lah. Nah, inggih. Lah, nah, jadi amunnya tipis nang tadi sakali haja. Set, sudah ya. Amunnya lumayan tabal, dua kali bulik. Rambut sepay itu ya tebal berarti ya lah. Nah, inggih, dua kali bulik. Nah, amun yang tabal banar, panjang banar, sakali haja kaya macam binian. Set, sudah. Nah, sudah ya. Nah, ini kisah nang gurah tadi, nang malabih-labihi tadi. Jadi bacahaya barataan rambut kena. Nah, ya lah, inggih di akhirat tah. Nah, ya lah, inggih. Itu basuh daripada rambut, apa, menyapu daripada kepala tadi. Kemudian doanya, wallahu a'lam. Mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Taala berikan taufik hidayah kawa mengamalkannya, dan mudah-mudahan kita diistiqomahkan dalam mengamalkannya. Mudah-mudahan kita barataan husnul khatimah. Amin. Allahumma atika niyah wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah.